Nèser kana. Dhâddhi bân tèdung kon Mas Ardi rè soro ghâbây anu, kon. Manfaatkan bi' rè palang, kana. Oke, oke. Pun sedia, iya. Iya. Ta' pernah anu, ghellâ' kèng mènta dhibi'. Dhibi' soro mènta ginang. Dimanfaatkan sampèyan tèdung kanto nè. Aduh, palang. Dimanfaatkan. Cora' la lebbi. Sip. Tambirung. Oh, Tambirung. Bersama Tambirung ada. Bapak yang punya lengser. Jejuluk lengser. Jhâmoè podhâ napa, Ka, sè majâgâ'â? Tadâ'. Èbâghi Mas Ardi nè. Oh, bâdâ. Oh, ollè didinna'. Èberri' Mas Ardi sampèyan. Aduh. Korslet, Bos. Aduh, ya. Bicaran. Kèng bâdâ bitongnga. Iyâ, tongar bârâmpa. Bârâmpa, kalong bârâmpa, deh. Kèng ta' kèra èbâlâi. Mon èbâlâi, wah, ta' aghâbây ka sampèyan polè. Heh. Jhâ' ghun bânnya' namong tongar, mon sampè' mara sè Arbi jârèya urusan 36. 36 lambâr. Iyâ, lanjhângnga coma tako' ta' pangghung. Mon è roma kan bâdâ kabbhi, Don. Torana. Okoran samèter bâdâ, okoran samèter lèma' bâdâ. Bâdâ kabbhi bâdâ okoranna mon è roma. Karè bâ'na di, ta' bâdâ kan tadâ', di. Kan Om Ramli la bâdâ la tokang ghâbây kalèlès, tokang ghâbây tongar tadâ' dissa. Dhâddhi bâ'na. Ambi aghâbây dhibi', Don. Oh, pegghâ', pegghâ'. Berri' sè rajâ ghellâ' ro ta' arapa kana'. La ta' arapa nyoba. Bânnè sè ghellâ', wah. Lari, tako' ta' dâpa' dâ' sini. Lah. Apana? Oh. Nyaksak. Positif nyaksak. Positif. Dâmma, Pak Bos. Ini Pak Bos, guys. Dâmma, ah. Alako. Lem-malem èpalako, palang, bah, sampèyan mè' bâdâ nèka sampèyan Pak Mistawi. Iyâ ngampul, to. Kok ta' la ngoca'. Palang, kana'. Ghellâ' bennang. Kol bârâmpa, rè? Kol 10.30. Bu, kol 11? Iyâ. 11 apa ghâbâyân? Ma' sara ghâllu sampèyan. Kita angkat tèdung ta' ghellâ' marè, to. Palang. È roma kol 2, kol 3. Alako. Bâdâ sè rajâ'ân, ngghi, Pak Mistawi. Sè lècèn, sè èghâbây malarat. Anu, na bennangnga? Èngghi, sè ghântengan, ngghi, kèng ghâbâyna malarat, lècèn, kan. Pernah sè sampun ollè. Anu. Apa? Tapè buru, Pak. Numpa'è. Èngghi, sè ka'issa bi' ghulâ Mas Ardi soro mellè ka'issa. Ghântheng. Ghântheng, kèng ghun ghâbâyna sampèyan. Ya, ya. Iyâ. Din bapa'è tampar anun ghântheng, bennangnga laèn. Iyâ. Oh, dilakar larang. Ghellâ' bennang sè ghellâ', kok sè nyong. Kenapa tangan lo, Boy? Apa menta jiyâ? Iyâ, mellè lagu kè roman. Lah, cok, anu. Sampun tampar jârèya urusan Pak Jam. Oh, jam tampar. Pecot. Tampar wa ghântheng. Bâ'ân dâ' iyâ, bâ'ân kabbhi rè paghâbây. Tampar, pecot apa bâ'na sèttong dâ' iyâ. Nah, bener. Apa nettong? Mon trènan jhâ' angghuy kana'. Angghuy. Mon ta' lagi bennang bah ngampun. Palang. Palang. Iyâ. Mon tadâ' lakon, Pak. Ta' sabbhâr, ta' pernah. Ngghi. bisa tèdung kèya, ta' la bâkto la tèdung. Rè, saèngna Pa' Murasa. Tèmor. Hah? Guru. Oh, guruna. Pajuwân ka'emma gurun sareng morèdda. Urusan morèd, iya. Fokusan, no, Pak. Penganu bibit, bibit. Iya. Begini, rè. Tandhâ' la mesti kena ke 50, 75, tandhâ'. Pengiriman siapa? Sapi-sapi bibit ke anu, ke apa? Ke Pamekasan, Bangkalan. Kawa, kawa. Sumenep. Lagghu' wah jhungko' bânnè padâ. Kebâlâ, masa lutup kok. Terkenal ya, engko' terkenal ya. Jawa Madura rè. Kèng kunci tèghân Mas Ardi. Masa' bân dâ' enna' pas pagghun bâdâ sè ta' teppa' apa enna' soro ka bhâi polè. Tantona sèttong atè, tantona iyâ. Oke, oke. Sip. Enga' kor sè agung-grunggung lho. Oh, ta' bisa. Ta' bisa. Sè aroma sareng. Ayo. Acora' rajâ ghâllu. Masa? Acora' rajâ ghâllu. Tambiru. Iyâ, Tambiru. Tambiru ngasèra. Keren, nah, ngarang Tambiru tèdung. Cè' sabâ'ân bèk-bèk la, kok bongos sangki tadâ' cè' sabâ'. Wah, istirahat nang ribu, la cè' nangko', pira karep tèdung, iyâ tèdung. Bân tèdung dimma rè, Bân? Kandhâ. Tandhâ soro tèdung kamar. Arapa? Neng, nah, dâggi' bân bapa', yâ. Dâlem bhâi di Sunandâ kamar, ta'? Iyâ, dâggi' bân bapa' kaduwân. Waduh, orèng jâgâ goreng kok masuk kurung, enak kan, dikasih. Kamar aja bâdâ. Sanyarraghi bencong bhâi pola arè sè bâk raddhin, yâ. Hah? Iyâ. Bencong sè bâk raddhin. Soro lelur-gulur. Wah, bâgi tello'. Ma' pas padâ bâgina ko', wah. Iyâ. Iyâ, laèn mon Tambiru. Cè' bâdâ talèna Tambiru. Èngghi, paham. Kan kurang dâ' iyâ. Arola khusus talèna lagi. Kala ka Ramli bilân ko. Ramli cepet ghâllu, anu, peres. Sebenarnya aku kon dia. Aku cepet, bro. Aku cepet juga. Lah, kok neng jian, kok, sè, kerja pas, di. Ya, baru. Aku ya, anu, lu, mon cè' ari-ari ya. Tali rapia, tali rapia bisa, akhirnya. Ta' bisa jâ' mon. Iya, mon iya. Rapia ghetteng kok, di. Apa? Rapia. Rapia perlu. Aku iya. Aku pergi dulu, aja. Tak kasih tahu. Dani telepon. Mangkat kol bârâmpa ka Katol? Siap kabbhi. Sudah wirak. Bârâ' capo', iyâ. Anu, kita paniki bro, talè kan anu, napa nih? Pongonong. Pongonong itu pangagi talè. Palai, palai, iyâ. Saya tadi buka. Hah? Nyuting man-deman ghi, Bro. Nyaman. Pamèra. Pacelleng. Pacelleng pas eskut pamèra. Jhâ' ongghuwân. Lagghu' ngotambu pas ngoca', "Bu, ma' obâ bân ka' padâ iyâ. Ma' ollè ngodâ ka' padâ anu dâ' iyâ." Jhâ' ongghuwân ka' wi. Lagghu' sèyang dâteng ka trèno. Jhâ'. Apa pacelleng? Jhâ' obân bânnya' jhâ'. Lambok, tang di' ghellâ' semmèr, Bân. Obân pas hotel kok. Kalèro, kalèro. Pancen ghâllu, lebbina. Lebur. Oh, Ambirong. Kota. Mon sè robân, sè anu sè ghântheng tadâ' buluna jâ. Iyâ. Ta' bulu. Apana? Anu sè ghântheng. Kè bârâmpa ghellâ' nyang karo kau? 14.000. Arèya? Iyâ. Kan berapa? 500. Apa cè' rè ketekun? Iyâ, Lè. Iyâ, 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 Lè. Engko' kan ta' tao. Oke, tampar ghântheng engko' ta' tao. Tampar. Enjâ' angkut preman. Angkut gila berapa? Kelera dengan. Apa, Bro? Kelera dengan. Eh, kelè. Warna. Oke, guys. Adâ' la video salbut. Jangan lupa like, komen, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Dunia Sar, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.